Puncak karya Pedudusan Agung Segara Kertih Tawar Balik Sumpah Agung mupuk pedagingan ring pura kayangan jagat Jeruk Kemarkiang Rahina Dibi. Mengkudang-kudang dudonan karya Kemarkiang ring widangan pura kayangan jagat Jeruk wadin ring pura beji iri kesane kepuput antuk limang diri sulinggi. Manut Ketua Satu Bagu Perkara Nyaman Oka, ring puncak pemargin karya Kemarkiang upacara memasar. Ring pemargin upacara puniki ida betara sesunan ring pura Jeruk tadon saking utama Mandala Pura ke Jaba Tengah kantos ring Jaba Sisi Pura. Selami punika pengayah ngician setiman soroh paice ida betara sesunan ring pura Jeruk. Kerama presiden ngambil bungkusan punika sana mendaging beras sembako wiadin sana tiosan. Ri sampun puput ngaturung bakti sami puput karya ring utama Mandala raris ida betara tedun ke panggungan sana wenten ring sisi Mandala ke bos nike balai pengerayungan. Nah ritat kalau ida tedun ring balai pengerayungan nike mewasto memasar. Nah pipi kenohipun sana ke bos memasar. Yang rarah ring lemah ne puniki ring sekalane sat maka ida mempaice ring banyak damu hidup merde. Ketua Bidang Organisasi Madesara, Rumah Sebangga Antuk Agengnya ne Pikeda Krama sejeroning ngerembe pemargin karya, bangunan karya Pedudusan Agung sanen lasang perbiaya sawetara 3 miliar puniki, Presiden margi antar labda karya. Penelas punika sawetara 3,5 miliar anggaran yang dibutuhkan yang dipakai punika ring karya puniki. Nah, kramo desa sane nyangre puniki mekatah 14 banyar sedesa adat Sukawati. Nah, lus ngelantur malih ring kewentanan walungan sami punika sampun kejangkepan ring kramo sareng sami. Nah, nika dados pemagin karya punika melarapan antuk astung karo puniki ngantos puncak mangkin pemagi karya duwene sampun memargi antar. Pekasih Gede Imade Sukaidap ke Abe Antuk Baga Humas, Ketut Gede Suwarya Dala, ngaturan sepaning manah Majang Gubernur Bali, Wayan Koster, Bupati Gianyar Agus Mahayastra, Miwa Bupati Badung Nyaman Giri Praste sane sampun swece ledang ngician wantuan. Punika talon Majang Wakil Gubernur Cok Oke Ada Adane Sukawati, sane talon ngaturang ayah merupakan sesolan topeng, pembinaan pemargin karya Presiden Tegap sahem margi antar. Aturang manah sok semua ring sedharma puniki sejagat Bali puniki kapingajang puniki ring Bapak Gubernur talar Wakil Gubernur sampun persida tedun ritanyakan gumandi upakara segara kertih sane gumandi Kemarkiang bilih-bilih Bapak Bupati se Bali puniki sampun persidok gumanti ngaturang penganyaran ritanyakan rentetan acara sekali pemargi sane sampun gumanti Kemarkiang talar ring desa Pekraman Titiang ring sejebak jagat Sukawati sampun persidok gumanti ngaturan ayah Puncak pemargin karya kepuput anduk limang diri sulinggih minakadi ide pedanda jelantik lila arsa saking geria Taman Buddha Sukawati. Ida pedanda gede putra jenaka saking geria Tantan Sukawati, ida pedanda gede putu mas saking geria Pekudan Banjar Bedel Sukawati, ida pedanda manubawa kencana peling saking geria Mas Manuaba Sukawati, miwa ida pedanda putra Wanesari saking geria Wanesari Kemeno. Agus Sudiat Mika Bal TV.